Słuchajcie, naszło mnie znowu na rozkminy, więc witajcie po jakiejś przerwie. Parę dni temu, a może już ponad tydzień w zasadzie, no już paręnaście dni temu, miałem rozmowę z koleżanką, która nie widziała mnie powiedzmy ze 2 lata. No i tak o różnych rzeczach żeśmy rozmawiali życiowo, bo taka była potrzeba. No i ona mi coś przypomniała. Przypomniała mi, że ty to jesteś takim dobrym człowiekiem, nie? No i tak sobie myślę, że faktycznie ja zawsze jestem takim dobrym człowiekiem, ale dalej naszły mnie przemyślenia, czy to się opłaca dzisiaj w ogóle, czy warto. Bo mimo tego, że jesteś, to i tak dostaniesz kopniaka, czy coś więcej. I nie wiem, czy warto. Jak myślicie, warto czy nie warto? Mi coraz bardziej się wydaje, że nie warto, a może nawet bardziej warto być złym. Pewnie się nie zmienia jakoś za bardzo, bo taki nie jestem. Ale, kto wie.